Pag-arog da kani mga pangga na maoran asin malipot-lipot, kadaklan da sa toya, masiraman turog. Pero demo aram an iba, makulog ang tuhod. May tulod da ang mag-aramigo, nagpurustahan da ini. Pupurustahan. Saro da ang Bicolano, sarong Amerikano, asin sarong Hapon. Nagpurustahan sila mga pag-basketball. An si isay man da makapashot ka na bola, mga tugang sa basketball, manggagana da duman sa purustahan ba ininda. An Bicolanong ini mga tugang, si Pai Andres. Primero da ang pumashot da mga pangga duman kan bola sa basketball, si Pai Andres. Tayo bayang ko niya, grabe ang pipipirit. Grabe ang papiting pipirit ni Payamong Andres. Bumelo na da mga pangga si Pay Andres. Pag tira da kang bola, uminuntol sa nada duman sa may board, daya mada naglaog. Kuminoraho da si Pay Andres. Kuminoldas. Sumunod naman da ang contestant mga pangga. So, Hapones. Tumera na kan bola itong Hapon mga pangga. Pagtira, shoo! Nagkiss lang da duman mga pangga sa ring, niluwa da kan ring so bola kang Hapon. Kuminuraho da so Hapon mga pangga, umaywa mo, Shinbero. Nani? Nani? Ultimong tumira da mga pangga, so Amerikano. So Amerikano na. No. Dahil pa nakakapasot so duwang kalabang kang Amerikano So Hapon tsaka si Pay Andre. Tumira na da mga pangga so Amerikano. Pagtira, shoo! Kuminuldas man da nakalaog sa bola. Kumuraho man da so Amerikano. Oh no! Suya da si Pay Andres mga pagkadangog niya naman sa Amerikano. Oh no! Sabi da, nagkatarang pati si Pay Andres. Sabi ni Pay Andres, pundo na kita kang purustahin. Nagkaroon nagdadarayaan Garo nagdadarayaan kita degdi. Dewa baga naglaog pa. Ano tama ko raw kang uno? Uno mo ano man ang uno puntos no ba linuwa nga ni? Salamat kipading Edgar Samal sa pagpadala kan istorya sa Facebook. Thank you so much. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?